Lake Akashvani Diphu, pini neli pen chihut chipoji, lake nongnam kachethangklong Lunsepo Rongphar sangho kehai, alangli pen ajoksi nelitum chihut chipoji. Tangte Rongphar sangho, nangli radio karju arat aphan chepachiniji ma? Aphrangsi neli ahin pen kadokave la radio karju arat aphan an sitame kardom pajir-iklo, kardom. Neli men Mandeswar Rongphar, neli kedo Dokmoka Sarthe Rongphar. Choro parpiklo Rongphar sangho kehai. Tangte Rongphar sangho kehai, nangli Karbi Anglong along nangliphan kechinine abangphu ke kompiklo, chini-et atumsi ke-onglo, nangli lunjir pen ajok. Lasi nangli lun kelun komantu aningkan pensi kepangcheng chenglo, nangli radio karju arat aphan than pachiniji ma? To, neli kelun cheng lake 2010 aningkan si neli kelun chenglo. Alunjir amen lake Senso pu. Nanglitum sitame arjudam tame, neli channel alongsi do-i, Mandeswar Rongphar pu. Kalang. Tangte Rongphar sangho kehai, nangli lun kelun cheng alun ke nangli mena pen tong kachibonda-ik ma? Halaso abangke neli lun ketokji mane thangta chininelang, kelun ta thek pame kakelang, amatsi neli ik sinai tokpi, nonke bangso pirthe pen avelo, akhai Wilson Rongphar, alangli sinai tokpilo. Choro parpiklo. Tangte Rongphar sangho kehai, nangli lun kelundun diaphrang nangliphan nangkethan abang do ma? Kethan abang ke do puta pon-e, ave puta pon-e. Halaso nelitum la zonal festival ahut kelundun group song, lapuson son nangkethan abang neli punu-iklo, Mondol Rongphar pu, alangli nangthan than, lun la group song hai, solo, duet, lapuson kelun nangji nangthan than. Lasi kethan abang do pule pudet ta henonelo. Nangli lunjir keluntang jir ko-an dolo? Non mat ke jir 100 bak ke dopo bon kadokave pen. Anut kaprek ketok alun lapen neli methang chetok alun pen jir 100 bak dopo. Kalang. Karbi alunjir pen akaprek alunjir sitame nangli keluntang dolo ma? Karbi alunjir pen akaprek abang neli lunle pinlang. Lun ke lunlo, bon tame la live perform along abangsi lunlun. Tame audio kaselam pu ajat abangke neli ijir ta ave-iklang. Kalang. Tangte Rongphar sangho, nangli lunjir kachepate ahongjai along nangli chepatedun longlo ma? Neli kechengsi chepatedun lake 2013 aningkan dak Diphu ITI along chepatedun-iklo. Lapen dak chepatedun cheng ahut pen sitame neli kechengsi nong-e longlo. Lapen adunthu ke neli 2013 long-et pen ke aphi chepatedun 2019 an chepatedun ke elong ta long unde pinlo. Idol punoi, kopi pini lason mane chepate ason an ke neli dun-etlo, tame longdunde pinlang. Kalang. Rongphar sangho kehai, nangli lunjir kapachethak bang ko-an alunsepi pensi nangli pachethak longlo, lapente lunsepi amen nangli than pachiniji ma? Kele damde dokok tahai, lasi kecheng pen neli diya chohang-ikdetpo. Neli pachethak long lake akhaipi Nitu Timungpi pen pachethak longlo, lapen akhaipi Jyoti Terangpi pen pachethak longlo, lapen akhaipi Manimka Kropi pen pachethak longlo. Lapen lapuson mane pachethak long do-olang, ako angtan Assam along top singer pen ta neli pachethakdun longlo. Akhaipi Meghali Borkha, lapen non akimi keklang doji Anushka Tarangini pu, alangli pen ta neli ijir pachethakpon longlo. Ahoklo, Rongphar sangho kehai, nangli Karbi Anglong pen angtan an sitame nangli kelundunji mate nangli nong pachethangdunji pu nangli akemang do ma? Akemang abang ke do, bonta kethek abang komsom asi la-an ta mangdun o-edetlo. Tame kopai le dote angtan anta lundun longji pusi neli ning chethelo, lapen rat akanghon ta neliphan do pusi neli ning chethe-iklo. Ahoklo, Rongphar sangho kehai. Tangte nangli kedamtang ZKYF ahut nangliphan nangkechophapon do ma? Penang abang ke along abang dopik tema, tame arni abang isivet jo lapuson po kadokave along kedun-et un-edetlo. Tame neli kedun long an adim along abang ke Chokihola neli pahavar longdun longlo. Akehai sar Pabitro Rongpi MAC alanglisi nangchophaponlo. Lapen ke Jaipong havar dam longlo. Dak Longnit Singhason havar dam-ik longlo. Lapen ke Tezpur kedai Langkhang pu hadak sitame kejutsi aningve neli dam-ik longlo. Ke choropiklo alanglitum lapuson ekanghon thek apot ning aklong pen choro parpiklo. Rongphar sangho kehai, nangli lunjir ke nangli lunbomlo. Tangte nangli kecheparjan along ta nangli cheparjanduntang lason dolo ma? Konane film along pusitame nangli kecheparjanduntang lapuson nangli dolo ma, nangli kai along? Do ke dolo, non la Sailong the Tiger pu laso film along ta neli dolo, gunda part si dolo, Khan Kathar ajirpo-iklo. neli ke. Lapen kaprek kaprek a-film along ta do-iklo, Chesong pu a-film along ta do-iklo. Lapen album along sitame neli cheparjan dunjai, pu an ke kali sitame, ajahak ke comedy ahin ta neli do asap sap ke. Lasi choropiklo, kelang arat atum aphan sitame, lapen ansose ako nang support dunpo pusi neli ning chethe-iklo. Tangte Rongphar Sangho kehai, nangli ke lunjir ta lun-ikbom, lapen cheparjan tame nangli cheparjan dun-ikbom. Lasi nangli kevangjilang arni, nangli actor kachemanji aphan nangli ning kamatha, mate nangli methang jongjong pen, thang alunjir pen ajok, nangli mena album lapuson selamdetji aphan nangli ning kehang mate kamatha pon nangli do ma? Choropiklo labangso alamthe nangkarju thek apot. Ning kehangpik tema, bonta me height abang ta asapso thichet, lapen Rajiv Bolon ta actor puta asapso ke prekjak ason do ning, lapen acting abang ta thekser ning. Si kedamtang Nesengve Akanghon pu neli methang alunjir-iklo, lapen neli methang si chebonda-iklo. Halabangso alunjir along neli cheparjan do, tame hala ke ini pu kejui rap pu a-system, mane official ane kali. Si ining kehang tame ining hang ateng ke nangchedon un-edetpo, athe kethe keding, acting lapuson ta do ning, amatsi ining hang sitame hangnak, lasi lun ahin abang si ining hangvetpo pusi chemathalo. Choro parpiklo Rongphar Sangho kehai. Tangte Rongphar Sangho kehai, nangli non ove kimi atum reels kebonai tame chihungpiklo, lasi nangli reels kebonai akorte lapen ingjir atum aphan nangli ahin pen kopine kipuji, kipudun kangtung nangli do ma? Labang ke ning arongpiklo, non malom ke lun lam pachethangji pulote la reels kabonai pen henlo. Lasi choropiklo. Reels kabonai abang jongsi dopiklo pulote alun ta chethangpo. Amatsi hala reels kabonai akorte ingjir atum aphan sitame neli ahin pen support dunlo. Alanglitum mane ako klemthubom. Alunjir eklangtin, lunjir akimi eklangtin sitame reels bonai dunpo pu. Athe lake alanglitum si pachethang kachinghon jo lapusonlo. Lasi choro dunpiklo neli ahin pen ke. Choro parpiklo Rongphar Sangho kehai. Tangte non malom ove kimi atum lunjir kelunji aphan ning kehang atum dopik. Bonta me alanglitum lunjir kelundunji avarsai kachinine lapuson sitame dokok. Lasi nangli halapuson ariso ejang mate lunjir aning kehang akorte ingjir atum aphan nangli ahin pen kopine than pachinipon kangtung do ma? Lalo neli puji pu abang ke. Jongsi lun kelun kekan lapuson ning hang pulote bor-ibom nangpo emethang ta. Lapen kecharli avarsai ta non mat ke do-edet tema. Lasi hem sitame charli me. Lapen asapso elangjoi aphan ta kachere abang kenangsot, kechotap kejuntap lapuson pen ta asapso kachere kenangsot. Lapen ke methang along tangka ke kenangsot apot, tangka jongsi methang along ave pulote ning abang chepaningding nangpo, tame charlibom nangpo. Lapen konane jongsi kelun kekan kachepate do pulote hadak along kedun si keme. Hadak along pen dun pensi aphi lunsepo lunsepi, actor actress tame nangmanlo pute asapso arahi kethe do. Lasi un-an ke bor-ipo pusi neli sitame ning patheponlo, lasi panvelo. Choro parpiklo Rongphar Sangho kehai. Tangte Rongphar Sangho kehai, nangli lunjir Karbi film along kipiduntang mate Karbi film along keklangduntang nangli lunjir do-iklo ma? Non mat ke ijir ta avelang bon. Kelun abang 2010 pen non 2024 anlo. Bonta me film arlo keklangdun abang ke ijir ta avelang. Abeng abang achet abet pu keklangdun anta avelang. Album along mate dolo, tame full film along abang ijir ta avelang. Choro parpiklo Rongphar Sangho kehai. Rongphar Sangho kehai, nangli lunjir non malom Facebook along le langnon, Reels along le langnon, Instagram pule ingpu setame nangli lunjir si juijam asonsi theklonglo. Lapu-ansi nangli lunjir Karbi arat atum lapen Karbi arat chot lapu kali, kaprek kaprek khei atum setame karju aning kehang lapusonsi thekponlonglo, chethang-o asonlo. Lasi non malom nangli lun chethangklong alun karju arat aphan nangli ahin pen kopisi pudamji? Labang ke neli choropiklo, neliphan lapu-an nangkanghon lapen neli se aphan lapu-an aning kangsam abang doji pu neli mathathe. Tame neli se aphan aning sampiklo pusi neli non abang chethekdam longlo. Si kadokave karju arat kethe keding man kedo atum aphan an sitame neli ahin pen suri suri akardom pajir-iklo. Je lapuson akanghon nangpiver pen neliphan mo angtan an nangpalundun longji aphan an sitame alanglitum nangrapdunpo pusi neli ning chetheponlo. Choro parpiklo Rongphar Sangho kehai. Rongphar Sangho kehai, nangli lunsepo mate lunse alunsepi, koloso alunsepo lapen koloso alunsepi aphansi nangli ning kehangnei mate nangli ho lun charlibom ahut pen nangli ning along ning kedok muchot pu lapuson monit along ke anuttin ta do apotsi nangli ning chingsam muchot pu alunsepo mate alunsepi aphan nangli amen nangli than-ikji ma? Choro-piklo ke hai. Neli halaso ahut kelun, lunbom ahut lapen pachethak kangtung ning kehangnei alunsepi amen lake akhaipi Bari Rongpharpi lapen neli ni marlo. Kalang. Lapen akhaipi lunsepi Rubina Kropi, mane alanglitum pen neli ijir jirni bak pachethak long asonte pu. Ako akhaipi lunsepi Pukhila Lekthepi, alangli pen sitame neli lun pachethak ingtungpik. Kalang. Lasi halaso ahut pen akemang abang ke non ke banghini bangkethom pen ke pachethak longbomlo. Akhaipi lunsepi Bari Rongpharpi lapen Rubina Kropi alanglitum pen bang pachethak longlo. Neli ning hang ateng. Non neli ning hang ateng pulote akhaipi lunsepi Pukhila Lekthepi alangli pen jongsi pachethak longlo pute ako ansi ning arong thupo. Kalang. Lapen non ove kimi pen pulote lake maduta kalilo, lunsepi Nitu Timungpi lapen Akangsai Enghipi iklo, alanglitum banghini aphan sitame neli ning sam-o. Kalang. Lapen lunsepo ahin pulote neli akhai S E Kathar lapen Bismo Hanse, alanglitum banghini aphan neli ning sam-o. Kalang, kalang. Choro parpiklo Rongphar sangho kehai, nangli ning aklong alam kachethan pon apot. Tangte Rongphar sangho kehai, nangli Karbi film along mate Karbi Film Society along nangli kachepadukdunji aphan ko-an kamatha do nangli? Labang ke neli chepadukdunlo, dun ta dun-olo. A society tin aling along ta neli dun-iklo. Methang alele thangnat longle sitame rat aphan mate artist atum akenangsot ason plengji mene pu un-edet thekthedet sitame neli sitame penang an kacherapdun ke do-iklo. Si ako ansi cherapdunbom alang pusi neli ning thelo. Choro parpiklo Rongphar sangho kehai. Tangte Rongphar sangho kehai, non malom actress mate actor angbong pen nangli ning kachingsam mate ning kehangnei actor actress amen nangli ahin pen than pachini ponji ma? Labang thu ke sungkrung alamlo. Actress aning kehang actress adopik lapen actor aning kehang actor adopik, tame thanthe ta henodakpo. Lasi neli ning kehangnei actor pulote akehai Bipul Terang lapen actress abang Lily Rongpharpi lapen Malin Tissopi. Alanglitum aphan neli ning sam-o. Si alanglitum la neli lunjir ta shooting dolo. Kalang. Si neli ning arongpiklo lapen neli lunjir na shooting pi pu pulote neli ning kangsam ta kali. Kalang. Kecheng pensi neli ning kangsamdun mane. Asapso kaprek-jek ason do. Lasi ning sam-olo. Lapen lapuson dopiklang actor atum aphan sitame. Akhai Prince Engleng alangliphan sitame neli ning sam-o. Actress a sitame lason dolang. Kalang. Tame neli pangdak-et ke un-edetpo. Kalang, kalang. Athe ning kehang pulote la-an ke hang-et-edetji, inut banghini choji, lasi choro-piklo. Choro parpiklo Rongphar sangho kehai. Rongphar sangho kehai, nangli kai along nangli award kelongdun lapuson nangli kai along do-iklo ma? Lapuson abang ke avepinlang, athe labang ke la film along abang lundun nangkokpo. Ke lasi film along abang neli jir ta avelang, madu film along ta jir ta avelang. Kalang. Non lapuson le rat atum le na accept chethangbomlo pusitame film ahin abang ke neli jir ta avelang apotsi award kelong abang ke aveklang, chethandak si keme. Aho. Choro parpiklo Rongphar sangho kehai, nangli mesen pen karju ateng pen than pon apot. Tangte Rongphar sangho kehai, nangli lo kecharlidun kechengcheng kopi aningkan lo lapen kodak a-school si nangli lo abang kecharlidun chenglo, nangli radio karju arat aphan than chepachini-ikji ma? Aningkan abang neli chipu thekthedetpo. Tame kecharli cheng ke lake Teke Rongpi arong si neli charlilo lapen aphi Etsobe arong pu hadak LP school do, hadak ta charlilo. Aphi abang ke ako Dokmoka Higher Secondary along charlilo. Kijutsi abang ke Serdhompur High School alongsi neli charli-iklo. Kecharli angdeng lata high school chelar-o amatsi kecharli ta dopik lapuson ta kali. Kecharli abang ke class 10 ta pass-ik-e. Lake ahok alam-iklo. Si class 10 along matric tokte pensi neli kecharli abang ington-ikkoklo. Halaso ahut katora dokok ajoine amatsi. Si lapusonsi non dodunbomlo. Non aphi kecharli ta apor lithujetlo. Anang dengsi ingtonkoklo. Choro parpiklo Rongphar sangho kehai. Tangte Rongphar sangho kehai, nangli lun lunbom ahut mate nangli ho lun kelun kepangchengdunpo pen nangli kopuson pensi nangli kelundunlo lapen kopuson pensi nangli non lapu-an angdeng kechepalilo, nangli experience abang radio karju arat aphan nangli than chepachini-ikji ma? Choro piklo kehai. Neli kelun cheng lake 2010 pulo. Lapen neliphan Studio ahin nangpachini poncheng ke neli hem, neli ik akleng iklo, akhai Welson Rongphar, alanglisi dak Diphu studio along nangvan iklo. Lapen halaso ahut neli pai, neli po, neli ik atum ta nang support dunpik, tame tangka abang ke nangrapdun un-e. Amatsi neli dak Diphu Central School alongsi neli chongdatdun. So chongdat atangka pensi loan abang ijir bonda iklo, kechengsi alunjir abang. Amatsi halaso jirpo atum ta nangpu, nang lapu-an achiklo achiklo nang kam chongdat, nang-i ham ham vang vang chongdat-et pen nang loan ijir bonaidet pilo ko ale ke pu neliphan nangpu iklo. Tame neli tame ale nangnelo, tame ning hang abang ke plenglo pot choklo pusi halaso chethakdunlo he. Amatsi lason loan bom, loan bom pen 2012 aningkan abang Manai Ason pu alunjir ako neli ik nangtok pithulo. Kalang. Labangso alunjir loan-et pen ke Singhason manager Binar Singh Teron pu alangli nangchini iklo, alangli neliphan nangri ik pen. Kalang. Ako album nangbonai pithulo, Mirdalin pu alunjir hai klanglo, lapen akehai sir Bidya Sing Rongpi sir alangli sitame neliphan nangrappiklo halaso ahut. Kalang. Amatsi non abang, non an abang ke nangkerap nangpajir atum ta penang an ke dolo, kalang, lapen nangchinghon abang ta penang an dolo. Amatsi asap sap ke Karbi Anglong along abang ke emen an ke asap son ke klangdunlo. Kalang. Lalo. Choro parpiklo, Rongphar sangho kehai, nangli journey, matangte nangli loan kelundun cheng pen non pu-an alam aputhak nangli chethan chepachini apot nangliphan choro parpiklo. Tangte Rongphar sangho kehai, nangli non kevangji, non akimi kepaklang thuji pu lapuson alunjir nangli chesik ponbom ason do ma? La non akimi alunjir chesik ponbom abang ke lalo, Lunsepi Tarangini, Anushka Tarangini pen labangso alunjir non chesik ponbomlo. Klangdappo, lasi kadokave sitame labangso alunjir arjupetpo pusi neli ning chethelo. Alunjir abang mane arjumesen tahaiji, ba arjunodak tahaiji, lapen Lunsepi abang si arjumepik an. Alangli ke top lo non amat ke, Anushka Tarangini pu. Tangte Rongphar sangho kehai, Anushka Tarangini labangpi ke konat kedo abangpi iklo lapen kopuson anongnam kachethangklong abangpi lo nangli, alangli aputhak masapso radio karju arat aphan than pachini ikji ma? Alangli kedo abang ke Guwahati tebok terai bon. Alangli chethangklong pu abang ke lalo, non malom penang an alangli lun chethanglo. Sa Sukule Sai Akakhole Toi pu labangso alunjir. Labangso alunjir ke penang an 30 million bak non kelelo bon. Amatsi neli sitame ase ining sampik lapen alun ta lapu-an lo je ka-viral. Chiklo jon jonni angbong pensi 20 million lapuson leroklo. Kalang. Amatsi neli sitame alangliphan ri tarliplo, aphi contact number abang long iklo. Amatsi neli chingki iklo, alangli hem akesar pensi neli chingki long kecheng ke. Alangli hem akesar pen chingki longlo, amatsi thangthe aning arong ulo alanglitum ta. Alun ta arjumesenlo pusi pu. Amatsi neli ta aning arong thupiklo, pachethak long, kopai kemelo, labangso alun pachethak long lake neli ta ning sampiklo lapen nangkerapdun abang akehai MAC Pabitro Rongpi sir iklo. Si alangliphan sitame ning aklong pen choro parpiklo. Kalang. Tangte Rongphar sangho kehai, labangso alunjir komantu alom ansi paklang ponpo, lapente kopi production along abangsi nanglitum paklang pon ikpo, labangso aputhak nangli radio karju arat aphan than pachini pon ikji ma? Alunjir kepaklang ponji a production abang non mat ke amen neli sung henola, ade alunjir abang na sar abang nangrapdunlo. Mat abangphu bangphi atum tong engineer labang pu thekthela. Tame mo jongsi release po pulote nelitum pachini ikji. Neli Instagram along tame ba Facebook along tame. Kalang. Neli pachini pon ikji. Alunjir amen lake Karju pu. Karju. Tangte Rongphar sangho kehai, nangli Facebook along punon, lapen Instagram along punon, lapen YouTube along punon, nangli channel amen nangli than pachiniji ma radio karju arat aphan? Choropiklo kehai. Neli men amarlo Mandeswar Rongphar pu. Instagram along ta, Facebook along ta, YouTube along ta neli men amarlo Mandeswar Rongphar pulote long ikphitpo. La, neli men amarsi dolo. Ahok kehai. Tangte Rongphar sangho kehai, nangli kodak dak studio alongsi lun ke-record dam longtanglo, nangli radio karju arat aphan nangli than pachini ikji ma? Choro iklo kehai. Neli studio kedam cheng pulote Sonse studio along damlo, lapen Hembiri studio along damlo, lapen ke Bihai studio damlo, anke Nongklar studio non ke lake, non ke daksi dambomlo neli. Ako Hojai studio along ta neli damlonglo. Si pa-an avelang, ase studio along ta neli dam iklonglo. Choro parpiklo, Rongphar sangho kehai, nangli klardak pen, nangli kai alamo lapen nangli lunjir kelundun aputhak kadokave radio karju arat aphan nangli klardak pen than chepachini thekpo, nangliphan suri suri kro pi pajirlo. Tangte kejutsi nangliphan nangkarju ponji Lake nangli lunjir lunbom ahut kecheng pen non pu-an kaiketa nangliphan ning nangkapethedun, ning nangparongdun, mate nanglilong nangcherapdunver lapuson abangphu abangphi atum nangli aputhak do ma Rongphar sangho? Lapulote neli pei mat iklo, neli pei abang nangcherapdun-olo. Lun lunle aphrang kebar nang-inghai, ba konane live perform kedam ning lapuson along hai sitame ketun kedang kecho kejun pen chenglok neli pei nangrapdunpiklo, lasi choropiklo neli pei aphanta. Epei ke Arnam pu apotsi, Arnam atenglo epei abangsi. Si choropiklo. Choro parpiklo, Rongphar sangho kehai, nangli apor kadure-o angbong setame nelitum Akashvani Diphu ahin pen nangliphan chihut chiput along nangli apor nangchipidun pen mesen klardak pen nangli radio karju arat aphan chinghon pen nangli kai alamo aputhak chethan chimum apot nangliphan suri suri akero pipajirlo. Nangli aputhak la-an sose kelun along, keklem along, kedam along nangliphan Arnam pharo ahirjume kaiketa nangpipidun nang. Nangli aputhak la-an sose Arnam ahirjume pen ajok nangli nong pachethang nang. Lasi nangli apor nangchipidun apot nangliphan suri suri akero pipajirlo Rongphar sangho kehai. Kardom. Oh, kardom, choro-ikpiklo.